Buenos días. Si tu moto se escucha, cuando frenas se escucha así, es porque, vean la verdad, es porque ese tornillo, el tornillo de aquí de abajo se encuentra flojo. Que este tornillo se encuentra flojo y nada más. Será cuestión de apretarlo, se afloja el tornillo, por eso cuando frenas se escucha ese ruido. Ok, entonces nada más es cuestión de agarrar una llave de medida 13 y apretar, y tiene juego, tiene mucho juego ahí. Entonces nada más de apretar ese tornillo y listo, se quita ese ruido.